Nih, Amali, lu bakalan jadi orang sakti. Lihat tuh dia. Apaan ini, Bang? Ingat, jangan sampai hilang itu kertas. Kalau hilang, tanggung dewek resikonya. Baiklah kawan-kawan semua, sebelum kita berangkat lebih baik kita doa dulu biar selamat. Doa mulai. Kaleng biskuit isinya rengginang, lu meleng dikit, gua hilang. Doa selesai. Buset. Nah ini mana bocah? Duduk hilang ya? Mana merah sih? Merah. Tadi duduk berdua sini. Wah, misteri ujuk ini bener ini. Tono nih. Wah, gimana teh? Tinggal atau gimana? Tinggal aja. Dan kita tinggal aja dah, udah dah. Udah, udah, kita tinggal lah. Bawa pacul, ujuk-ujuk gua muncul. Udah lama. Ada lebih. Katanya buat sampai ini. Buat sampai. Iya. Lah, bocah. Yeah. Udah dari situ. Kapan sampainya tuh? Tadi sono bareng-bareng lu. Lah, punya ilmu apa itu bocah? Jangan-jangan ilmu medhi kali. Jaglo bener dah. Wah. Kapan nyampainya lu, Noy? Buset, mandi baik. Kita di sini udah kira-kira pulang jam berapa ini? Nah, jangan sore-sorean. Kalau sore-sorean agak iseng juga kita ngeri. Karena jalan belum macet ya? Iya. Dah, itu nyolot saya. Oh, nyolot saya. Enggak lah. Apa kali ini? Waduh. Oh, merinding saya nih, Pak. Rasain lu gua kerjain. Kecurug bawa pacul, ujuk-ujuk gua muncul. Lah, kok sampai nyolek ini? Tiba-tiba langsung bergerak gue ini. Lah, kenapa? Lah iya. Lah nyolek nggak? Lah iya. Ini, dia apaan sih? Lah iya ini sama. Ada yang nyolek. Ya, mungkin ada ini nih, ada aroma di sini. Iya. Rasain lu gua kerjain. Apa sih? Lu ya? Lah, apaan sih? Pasti tadi ya? Setan kali lewat. Pasti ya? Tadi lu ya? Nih? Tuh, gua lagi makan. Kayak ada yang ngomel. Lah, lu njorogin gua? Lah, orang. Lu bagaimana sih? Lah, bagaimana sih? Buaya tet, buaya dur. Gua pencet lu jalan mundur. Ha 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 ha, rasain lu gua kerjain. Bisa tem nyolek gua nih. Tem nyolek lu. Gua enggak tahu. Buaya tet, buaya dur. Gua pencet lu jalan mundur. Ha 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 ha, rasain lu gua kerjain. Weh, gua pengen sore nih, weh. Buaya tet, buaya dur. Gua pencet lu jalan mundur. Lah, kenapa ini? Tahu, dia tahu. Tadi kayak ada yang beda nggak perasaan tadi, Cin? Ini minggu ini bener-bener beda nih jalan-jalan kita. Seram banget ini hantunya, Bos. Tadi ada juga, ada yang aneh juga deh, Bang Locok. Ada yang nyolek juga saya di sini. Sama kita juga, apa mundur kita mau apa? Lain ada perbedaan nggak? Colek. Aku mau dibetot tadi, udah mau jatuh. Mundur ya. Ini sepertinya misteri ujuk-ujuk, seperti ada yang menampakkan ini. Lah, kok nggak bisa hilang? Lah, kok nggak bisa hilang? Orang-orangnya apa deh? Nggak tahu. Kita tinggal aja yuk, iseng. Serem banget ya. Oh, bukan serem lagi, menakutkan. Kita sini ya. Kita ngeri. Kita gua ambil. Takut ketinggalan. Balik lagi dah. Kertas mana ya? Ayo, balik. Ayo, udah sore. Sore nih. Waktunya. Ayo, ayo. Juga ini. Cut. Hilang dah kertasnya. Ingat, jangan sampai hilang itu kertas. Kalau hilang, tanggung dewek resikonya. Lah, ini mau orang bisa pulang dah. Lantas paguyuban nih.